Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov uas nej pom kiag sab ntawm uas kuv poj niam nyob sab tod, yog uas cov tsev lawv tuaj ua nyob rau ntawm no. Lub me me aiv ntawm no yog lub hoob nab na, ho lub pom kiag tsev xav kab xim, lub tsev kab npwb liab liab sab tod yog lawv lub tsev nyob na. Ces fais fab tuaj txog ntua ntawm no na. Los mus rau ntawm no yog nkawd ib kwv tij nkawd los nyob yom, yog cov kwv tij Hmoob Vaj, lawv los nyob kiag ntawm no tais tuas na. Muaj fais fab los txog ntua ntawm ntug no lawm, ces lawv twb tau fais fab los ti nkaus ntawm kuv daim teb ntoo yas no na. Sab ntawm no ces yog kuv daim teb ntoo yas na, kuv qhov av na. Ces kuv hais rau nej cov niam cov txiv sawv daws, cov phooj ywg sawv daws nyob rau qab teb qaum teb sawv daws, yog hais tias leej twg xav tau av ntau li kuv cov no no ces tuaj yuav kuv daim no tau na. Kuv qhov av no nws muaj tag nrho yog 5 hais taj na, 5 hais taj, ntau ntau li no thiab dav dav li no na. Cov av no yog av nyob xwb, nws tsis yog av teb, rau qhov tias nws nyob ze ze ntawm uas ntug zov nplog xwb na no na. Ces qhov no yog sab pem yom, sab pem pas tas kuv thaij pom loog pem, ntawm no yog sab pem qaum teb. Ces yeej do do ib yam li no xwb, sab tom tod yog lawv cov nyuj yom. Ces sab tom no yog lawv cov teb, lawv cov teb lawv yuav, lawv cov av lawv yuav tau ces ntau ntau ces lawv muab cog yas rau. Cov sab puag pem no no ces yog lawv cov yas thiab yom. Ces qhov av ntawm no nyob ze ze ntawm ntug zos xwb na, cov ntug zos, zos ces nyob kiag ntawm cov puab cov teb ntoo yas kuv thaij no sab pem xwb. Qhov av ntawm no nyob rau lav 52 na, nyob kiag nram uas qab lav 52 xwb, ntawm lub zos Ej Xaab xwb. Puab kiag lub zos Ej Xaab xwb na cov av no na. Ces yeej do do li no, zoo nkauj li no, yog hais tias leej twg xav tau av dav dav li no cia rau yav tom ntej es tau muag, los yog hais tias ua lag ua luam ces xav tau ntau ces yog kuv qhov no lawm xwb na. Cov av es ib tsw es muaj txog 1 hais taj nce los yog 2 hais taj, 3 hais taj, 4 hais taj, 5 hais taj ces tshuav kuv qhov no lawm xwb na. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, yog hais tias leej twg nyiam no ces tuaj yuav tau na. Kuv txaus siab yuav muab tso tawm rau qhov tias kuv muaj chaw siv nyiaj no yom, kuv muaj chaw siv nyiaj ua lag ua luam, ces kuv xav muab tso tawm na. Tab sis tej npam kuv yuav muag kim tsawv na, hais kiag tias kuv yuav muag av, cov av ntawm no yeej hais kiag tias nyob rau peb teb chaws no ces av yeej kim heev lawm. Hais kiag tias ib laij no ces qhov pheej yig tshaj plaws ces yog 10,000 dollar na, 10,000 dollar. 10,000 dollar no ces hais kiag tias ib laij no ces yog 40 mev, 40 mev no yom, ces nws twb muaj tag nrho hauv no yog 30 laij na. Ces raws li qhov lawv muaj muag av es ib lov, ib lov no ces piv txwv tias ib laij no lawv muab ua tau plaub lov no yom. Ces ib lov no yog lawv twb muag txog nim no xya yim caum lab los yog pua lab lawm. Ces yog muab ua ces qhov no ces twb tshaj yog ib laij no kaum tawm phav dollar na. Tab sis kuv li, kuv muag ib laij no yog 10,000 xwb, dav dav li no na, 10,000 dollar xwb. Qhov av no nws muaj tag nrho yog 30 laij na, 30 laij. Ces nws nyob puab ntawm uas lub qab zos Ej Xaab xwb. Txoj kev pua yas, txoj kev ces lawv yeej muaj kev pua yas ti nkaus ntawm ntug nim no uas zos lawm na, nkag kiag rau hauv plawv zos na. Ces lem rau nram teb no ces puab kev av liab tab sis mas yeej zoo tas zog na, av yeej liab ploog zoo zoo lawm. Los tom txoj kev los rau tom kuv daim teb no, nws yog pab mam li 300 mev xwb yom, 300 mev xwb. Ces tej mam yog 300 mev xwb ces txog kuv daim teb no no na. Ces nws nyob ntawm ntug zos xwb, fais fab tuaj txog ntua zoo nkauj dav dav li no xwb cov phooj cov ywg. Yog hais tias leej twg nyiaj duav no ces yuav cia yog ob hnub nej muag ces nej yuav tseem muaj, yuav muaj kam lais ntau na. Thiab Thiab yog tias nej yuav kuv qhov av no lawm no ces nej yuav tag nrho no ces kuv yuav them cov ntoo yas rau nej na. Yuav them cov ntoo yas no rau nej. Cov ntoo yas no ces kuv yuav pub nej na. Yog tias leej twg yuav tag nrho no yom. Yog hais tias yuav tsis tas thiab mas kuv tsis muag thiab, rau qhov tias kuv xav muag kom tau ib teg nyiaj kuv yuav coj los ua lag ua luam na. Rau qhov tias kuv yog ib tug neeg yuav yas ces nim no kuv nyiaj tsis txaus yuav yas ces kuv thiaj muab muag xwb cov phooj ywg. Es kuv hais rau nej tias kuv yeej kuv khuv xim kawg na. Koj laj laj nrhiav tau ib qho av es ib tsw 5 hais taj li no na. Laj laj nrhiav tau tshaj plaws li, dua li ces yeej yog ib nyuag hais taj lauj, ob nyuag hais taj lauj li no xwb na yom, ces koj ua dab tsi los yeej nyuab nyuab. Qhov ntawm no ces yog ib qho nyob rau hauv plawv cov teb ntoo yas dav dav li no. Kuv thiaj li vam thiab cia siab tias yog cov niam cov txiv twg yog tus neeg muaj nyiaj nplua nuj, xav tau av nyob rau lav 52 thiab nram nroog no no ces tshuav kuv qhov no na thiaj dav thiab koj ua dab tsi los thiaj yooj yim. Yog dhau kuv qhov no lawm tej mam yuav tsis muaj na. Ho sab ob sab ntug, tej ntug sab tom tej no dhau plaws kuv cov teb ntoo yas no sab puag tim ub los yeej yuav tas li na, Hmoob yeej tuaj yuav tas li lawm. Ces tshuav kuv daim teb no xwb na. Qhov dhau plaws kuv daim teb no sab tid, sab tod, sab pem, sab nrad los lawv yeej tuaj yuav tas li na cov phooj cov ywg na. Es yog hais rau cov tub nplua nuj, cov niam cov txiv nyob qab teb qaum teb, nyob rau txawv teb chaws, yog hais tias leej twg muaj nyiaj no ces tuaj yuav kuv daim teb no tau na, yog tsis tib nqi no na. 5 hais taj no ces kuv nej tias ntau heev na. Nej ua dab tsi los tsis txhawj ua, nej ua ib lub zos ntawm no ces nws twb txaus li uas 100 yim los nyob lawm yom. Muab xam hais tias ib laij no yog plaub lov no ces 5 hais taj no muab 30 laij no ces 30 laij no ces no uas nws twb tau yog uas 120 lov na, 120 lov ces muab xam los mus ces twb tau yog 128 na, 128 lawm. Ces lawv twb tuaj ua fas npua ntawm no, ua tsev nkauj npua tom no, ob lub fas es na, lawv cov ua fas es zoo zoo tas zog. Ces qhov av no sab nram ua ntawm qhov av no sab nrad tseem tshuav ib lub tiaj dav dav rau nej ua cooj qaib cooj npua, los yog hais tias ua pav ntses na, ib pliag kuv mam coj nej mus saib yom. Ces av dav mus no zoo nkauj mus no cov phooj cov ywg, nej ua dab tsi los tsis txhawj li na. Nej cov tub muaj nyiaj nplua nuj, cov niam cov txiv xav los nyob hauv nroog lav 52 no, ces tshuav kuv qhov av no lawm xwb na. Qhov ib leeg es muaj txog plaub tsib hais taj ces tshuav kuv qhov no lawm xwb. Yog leej twg tsis tib tus nqi no ces tuaj saib tau na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg na. Nej twg yuav ces kuv them cov ntoo yas no rau nej. Cov ntoo yas no hais kiag tias nej yuav tau lawm, 15 hnub twg yog nej hlais nej xwb, ces nws ua tau txog 20 lab ham 25 lab na. Ces ib lub hlis no ces nej twb tau txog 40 lab ham 50 lab lawm. Ces twb txaus rau nej rov qab los mus yug tsev neeg lawm na yom, yug los nyob na. Ces los mus rau nim no uas yus tej me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv los koj twb tau cov nyiaj no rov qab los mus pab lawm na. Ces tsis txhawj lawm na, yog hais tias ib tug yuav xwb na, yog ib tswv yuav xwb na, ces twb tau cov nyiaj no coj los mus pab nej cov me tub me nyuam thiab rov qab tau rov qab los mus rau uas yus kam lais rov qab los rau yus cov av na. Ces yog nej hlais ib xyoos no yam tsis laib kiag nws yeej tau li ntawm uas 300 lab na, 300 lab. Ntawm no ces yog nram qab na, nram qab cov teb zoo yas, nram qab cov teb zoo yas ces zoo no yom. Ntawm no yog txoj ncauj ke tuaj mus na, txoj ncauj ke tuaj kev tuaj tuaj tom no tuaj mus lawm. Ces no yog kuv lub me nyuam tsev uas tuaj pw hlais yas na, tuaj pw thiab tuaj nyob hlais yas yom. Ces tshuav lub tiaj nram no na, lub tiaj nram no yog ib lub dav kawg nkaus. Qhov ntev no rau tid yog 160 mev no. Qhov ntev no rau tid na, ces kuv yeej kaus ib tug ntswg pas ntses, kuv yeej kaus ib tug qhoo mwam puab ntawm no rau puag tid na, puab kiag sab nram no rau puag tid, ti nkaus puag tom uas tsob xyoob tom no yom. Tus qhoo mwam kuv yeej kaus no kom tau dej siv, tau dej ua teb zoo yas, ces thiaj tau dej siv na yom. Ces kuv yeej kaus no puag tod yeej tsis tu tham niaj tham xyoo li os tus dej no na. Tab sis lub caij ntuj qhua ces kuj qhuav tas txij hauv caug xwb, tab sis mas yeej tsis tu na. Ces los mus qhov av ces ntxij nkaus puag tim cov hav zoov tim no, kiag ntawm qhov uas cov hav zoov me me no rau tim cov hav zoov loj tid. Es qhov no ces yog qhov kuv muab thaiv xwb, sab tod tshuav dav dav xwb na. Tshuav qhov ntawm cov hav zoov me rau tim cov hav zoov loj tid kav yog uas nws pab mam li 40 mev thiab ces qhov ntawd tod ces zoo nkaus ua pas ntses. Sab nram no ces kuv nej tias zoo ua cooj qaib cooj os thiab tseem zoo ua zaub los yog tias ua kua txob ua dab tsi nyob ntawm nej, nej ua los yeej tau tag nrho, tshuav lub ntuj no dav dav tas zog na. Ces sab tid ces yog uas qhov nrad rau qhov pem no ces yog 60 mev no ces ob qho tim no mus rau tid ces 160 mev na. Ces hais rau nej tias tshuav av dav dav li no rau nej ua no thiab yom. Ces kuv qhov no ces kuv rau nej tias dav heev, yog tias leej twg yuav tau los ces yeej tsis khuv xim nyiaj na, yeej zoo siab hlo them nyiaj cov phooj cov ywg. Es hais li no rau sawv daws, yog tias leej twg nyiam los nug tau lawm cov kwv tij neej tsa na. Qhov no ces av zoo nkauj tshaj plaws li na kuv nej na.